Cheval uyu shani wa undi yantuzenya yankira gutaha neri nata yankira gutaha reka kumvuga tiko ndakuvugira zogo kanihore azomukureko uranzi yasi none yamwankiye igihugu ni case na nyina ngo niciwe we na wewe anyway umwe ko ari umugore na Burundi n'igihugu nyabagendwa umva ndababwire ntagira umuntu azosubira kubatera ubwoba Uburundi ni igihugu wishira ukizana ni igihugu c'amata n'ubuki c'urukundo n'umunezero hama ako gaswera nako kaza kabakanga karatubwira nimbaraga politician nimbaraga gwanye nimbaraga kitubimenye no ofete cheval umva ndakubwire urabona nk'umuntu aba ari mu Burundi kera ntabazi uko bimeze right so jewe vyabaye ngomba yabaye ibintu biratunguranye genre hama aravuga ifoto yanje hama je ndavuga basi zana preuve y'ivyo bintu nyagiriza ko je ntavyonzi and then aranavuga ngo jewe ngo ngiye gukora amatohoza like that big umenga ngo afise ikintu ajejwe mu Burundi agiye gukora amatohoza nkuko arakora mu Burundi but that's okay ngo hama ngo ninasanga ngo Queen ngo bakubeshera ngo ndabivuguruza but since then yarakoze amatohoza yazanye preuve abuze preuve none hejo bundi darongera nabisubiramo ngo Queen warabivuze ngo muri 2020 mugabo ndere ko muri 2020 no mu president avuga natutse nibaza ko yari yatwara I don't know but ukuntu posting ifoto yanje yandikaho ibintu ngo kuyungo yitwa gutya ngo mukamona kuri aeroport ngo mumufate menace so jewe ujya mukobwa mutinya mugabo ndemera yuko mu Burundi turavye ukuntu tubayeho c'est possible ko hari abantu binyegeje inyuma y'intwaro bakora ikibi kandi bashora umviriza umva ndakubwire mu Burundi urarutse kumva abantu hatowe ikiziga ntavyonzi je no kuri sindana ivyo bintu byarasezerewe tugu mu Burundi twibereyo nk'iparadizo ivyo baza babakanga babatera ubwoba ahubwo twari dukwiye gusaba intwaro zigafunga abo bantu no Shiva exactly abo bantu batera ubwoba abandi voilà nico rero ubu unye ico nico ndi ubuze umurundi gutaha mu gihugu ciwe c'amavukiro umuzanira ibintu none nimba wowe ufise ivyo wagirizwa ababijejwe barahari bazogufata ubisigura hama nimba icyaki kwagiye baguhane kubera jewe Sharon barambwiye ngo ke ngo none ngo ntiwotaha ngo hama tukaraba sishaka gutaha ngo mbanze gufungwa nka kujya Sharon yafunze je sinshaka gufungwa sindafungwa ntavyonzi I don't wanna be embarrassed ndaka gutaha nzi neza ko ibintu byasobanutse hagenda mu mahoro apana ko babanza ngo kumfata ngo bakuri iperereza ngo jo basange ndabeshewe amugana amaze kubabara namaze gutegwa isoni you know I don't want that Ngora nyine uri umukobwa birumvika Uburundi iperereza ry'igihugu cy'u Burundi ntirikorera kuri social media ukurumva bobo barafise ingene babikora amabanga y'igihugu arafise beneyo nagasheta ukurumva Jewe none ko yavuga ngo azodufunga je ko tamfunze no je ndi hanze sindi mu Burundi mwe muri ngaho onye murazi batandonde imezi muga twebwe ntituri ngaho ntituzi nta kintu na kimwe ntibaze babahenda mu Burundi hari amahoro hari umutekano igihugu kimeze neza igihugu nta muntu numwe basi kiretse nyene uba yifitiye ubugwayi bwe bwo mu mutwe nka ujya kwa Nerinati nayo abantu bose turatekanye yizantwaro waza wumva ngo hariya ngo batoye ikiziga ngo hariya batoye ikini hariya ubu n'amahoro n'umutekano no je sindara ndagenda ijoro ryose siko ndara ndiborererwa ijoro ryose kwayo magogo ntarahura nayo ntagira umuntu azosubira kubatera ubwoba nimba ushaka gutaha iwanyu taha nimba ari bikwagira ubutungane burahari ataki kwagira naho taha wirire sho mu gihugu cawe je gusikino nama mvuga Nerinati kandi ivyo bintu azobihanirwa yes azobihanirwa kandi ategerezwa kubera nta kuntu umuntu wese bashwanye acashaka kuvuga ngo ni nyanka Burundi like uwo mutukanye kuri social media mutuke nawe voilà mugareka kumuzana muri politike je sinzi politike ejo bundi nariko ndabaza bariko baravuga imbonera ndabaza imbonera kure niki I don't even know ivyo buranzana muri politike sinzi yo bija sinzi yo biva sindi muri yo mondo uri kuranzana ngo president atani ivuze kubera gafise umuntu ondere kagira pipi za danger bro
jewe karankorako jewe no sindi ngaha ko katandondera cenda kamena umutwe na TikTok karambrotse umva shanda babarira ikintu sivyo mwebwe ivyo muzoza mwikorera mureke kwinjira muri politike sivyo politike utayirimo ntuyirimo nimba ibi vyiwanyu muhora mwikorera vy'amabifu yanyu yo gutukana ukone urabona ko biherera hanyene harige muhora numva mwatukanye ubundi mwanya ngasanga mwahuje mwasubije hamwe ugasanga shatse uko turatera inkuru muriko muratera inkuru ivyo rero ibi vya social media urumva si ibintu mukwiye kuzanamo inzigo yo mu buzima tubayemo sivyo kubera umuntu n'uwundi iyi TikTok irashobora kuguconnecta n'undi muntu hirya jone wagira ingorane ukamwitura akagufasha sivyo social media ifite abantu bamenye ko gituma ntakunda gukora ama live no kubera nabonye ari ibintu muza murazanamo inzigo mukazana ibintu by'abavyeyi ibikini bisi vyiza ibintu by'abavyeyi ntibikenewe kuza ngaha ni mukore nyene ivyo bintu byanyu nyene muburanira indero mwebwe nyene kuva na kera barateburana muteburane hama bihere haburugwa politike muyirekere beneyo utari muri yo burya Nerina atarashaka kuza kwa affront abantu basi ujya ko ari bla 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 gusa muga akanga nyene akanga bamwe bwesinze nka general rupfungira ntiyopima no kuri ntawe narinzi so mugabo nyine ubu unye naramaze kumutohoza narabimenye ariko wasanze nicegera cyane oya nukuri nta kigenda nakajya ka jardin ijya nyuma y'urugo avuga siwe kandi bon okay anyway muga ntaco arafise akazi ariko ariki kwibasira abantu hama ikindi ntabwo bangifise je rentre bien mu Burundi urazasha ibyaha bakwagize basi bazobihanire je nzokwishira mu kibanza ciwabo sindabihanire sivyo urazasha kwima jewe ndaje cyakimau cyagifuha kubera ntakivugishije neza ndagukorera mukanya ndagukorera rimwe no mukwina wa mugenda muyagira mu gisha nzi wampaye seba kanyemwo ega ndagushima ndeye umugore wawe kwine rero kwine nzokuroga kirafuye kwine nzomuroga kwine ufisagajwe keza kwine uzorumvugisha ku mugoroba erega kwine nanje ntushaka kujya naho kanikintu na ntuzenya na kenzo je nanje mfanikiye na kwine none kwine agafoto mbona kuri profile ni kusa oya yambaye impeta erega ivyo vy'impeta je sindamwahukanishije erakush ntucufuha rondera imafu mungana wese urambaye wambobo rondera ikintu gisa nabi nka wewe nyene muganda kubwire abantu bagomba gusara kubabona wewe na Shakone kuri live oh my gosh hari abantu benshi nzi ko bababaye hewe je no kuri mazimisi nja kuri live n'abantu bose banyanka next time nzoja kuri live na Nerina niho nzoce nemera yuko Sharon atamwasi nkigira pe none basi reka nta mwasugira nta banzi fumbo atari ubwo bubi bwawe je ndaguhora nta ziba nari ndagora ubwo bubi bwawe n'ubutandiro bwawe nyanka kuri mubi je ko ndi mubi ndi umugabo none wewe nawe banateye isoni reka nyage na kwine urakayaga utsanye wambobowe Tatwa wambaye reka kubinyamu reka gutoba ikiyago c'abantu kwine kandi kini kimaraya kandi wese bare uri kimaraya je nkunzi ijwi rya kwine naho ntazisira yiwe kwine vuga kaje uteme twumvigene ukavuga kwine vuga je uteme wihende kwine tinakumyuti wihende wese urambaye twubaha sura mbaya ni weye we kaburimbo sura kama mafuma mufutu wa Sharon ndakubuje je nta giswahili nzi we kaburimbo uhore ndakubujije bari ndakubujije awusa n'amapine ya rumorke uhore sawa yagisha kwine reka ndakuzanira undi mukobwa usarusa kwine babe oya nshaka kwine gusa kwine ari abantu hanya babari Sharon kwine uzokwibuke gusa udufise amabuye mu mufuko
Karibu. Uza mvugira wese turahutse. Kereka tuko turakumviriza. Reka maye nyage na Queen basi. Sishaka kuguma mwirungu. Queen. Sa. Ndindira ku yo Queen umve ngene kitabaniza ngo sa yo mama we. Queen. Bana burane risoni Waryohera ikisha yo umve kavuga neza. Oh my god. Uvuga he? Kuva ntangure kuvuga amajwi y'abagabo. Oya avuga kujya nyene. Mumenyesheje bari kuzana amabuye mu mufuko. Kugira ntaguruke cyane. Kugira ntaguruke. Ngo bavuze ngo abo nibo nkunda. Ngo nari nate ntashobora kuja mu muyaga. Amabuye. Takwa reka numvize Queen. Sa. Ava. Aha. Sharon kigira gituri ku mutima. Genda unyare Sharon uruhuke. Nandi utege kunyara uri inyara. Cheval, wewe tereta uheje gutereta hamwe. Cyo ndiho ndayaga na mushikanje sindi ko. None ko ntavuye muri wote ntubandanye tereta kuko umuvuga Sharon. Wowe Sharon ndakuzivya. Ora. Kanyemo wambwa. Nije naho gize mubi. Sawa yagana mwiza. Queen. Karame. Ndaye muyaga jewe niho. Azavuga cheval. Vuga cheval tumve ko ningano. Vuga cheval. Vuga twumve. Navyemeye. None ugomba umbuze kuyagana mushikanje vraiment. Shikanura ndagukorora rero uye wa muhungu basi munsabira avuge cheval numve basi ganze ndacisha kuri sawa Queen vuga cheval je t'aime twumve kunyega sound Cheval je t'aime. Napfuye. Fata umutima ongera indirimwe. Mama we, my god. Vuga Queen indirimwe. Queen umva. Ngoma ndakora ishugu ubunyene ndari kurungikire mbwira umucupa ukunda kunywa ndagushire. Oya umbiriza ahubwo mwemereye kuzomuha sponsor y'amashowe kuri mariage. Mariage yande na. Azowaje kuri mariage yiwe wagira azowaje kuraba wa kuntenya. Narimenze ngo jewe na wewe. Narimenze ngo je nawe ugomba wewe. Bagomba unyononera umunsi. Wewe. We hora. Queen vuga. Queen babe. Vuga cheval chute. Vuga rindiri. Sina kuri mariage yawe na Sharon. Yo, ugomba umbabaze kandi wari wanyohereje umunsi. Ncandira. Umva Sharon aragukunda vrai dire. Aragakunda ukuzimiyo mbwakundana. Kandi ngo Sharon ngo ivyo nivyo ibintu aryoherwa navyo nabubwiye no Sharon ujya muhungu kuba kujya guma gutu ngo Queen ngo that's what I love. Oh my gosh. Ngo ngwiki. Oya nawe nyane wisanzure Queen ndaguyivyaho. Sharon sikunda. Ico kiegise cha satani. Ugo ruegise gwa satani ushaka bo rutwara mu kuzimu. Ndakubwira n'imitsina gaye. Reka ndakubwira ikintu kimwe. Reka Shaka Queen. Umviriza Cheval mbanze ndagoye last warning kandi ari nayo first. Nunyisanzure ko cyane Jesse menyerwa kubera ko bo muri iyi minsi. Turashaka kuba amansi kandi twarabakunze. Oya warabihevye. Mumva basi nande. Nawe bandanye unyisanzure. Mwarabakunzi nande. Mukama nyine rega wewe ni ugutuka. Nuretse kuvora gutukira. Aba wumva. None wewe warigeze uba inshuti na jewe. Ndakubwiye ni ubundi narizi ko ngira ntango yo gutuka mwaciye nibuka yuko nagututse. Ebana nukuri ni nguvu ziracitse ubundi bandanya witeretera Queen untupe ngawa wanjye. Queen babe. Queen babe. Oh yeah. Okay. Vuga gute. Sharon ntize umutomo umwe Sharo. Ndagusubiza. Genda wambara ijipo rero urumva yuko gutereta yuko nani. Ntiza none kuva nakera narinda abarundi n'abarundi kazi ntibaziza. Ndaguteza je turaba. Nta niga iri ngaha.
gente nta niga nimwe iri ngahe ntizi umutomo umwe nta mitoma ugira agenda baragiye kumutera imitoma noneho yaremeye sawa ntaco rindira Queen koma umeze fresh ngumeze fresh ndagukunda ndakuba je meurs hewe cyo umvuge ruvuga yo subira uvuge muka ashobora kunyibagiza amagogo Yesu yaboneye ku musaraba bwaravuga ritira mbazi ikintu kimwe ndasavye muri amaze kuvuga akakubwira ngo meze fresh putain de merde yo mama wese urambaye ahubwo wabyumvise nawe asha umusheri wanje candamubona menga ndagapupe ndakeshe none nk'umuntu akunda yina guharisha Sharon ruvuga nk'uruntu nyene ruvuga nk'intare mu ishamba cya Queen hindura ibishano ndumemere washeri wanje ndabasaba ikintu kimwe nimuhore numvirize Queen vuga kubwire jewe no abantu baragerageje kumbwira urezi niyo nshavuye ndiko ndashwana nuko nyene Queen ndagukora utangwe kubesha utangwe kubesha ndagukora uyu mukobwa ubona ngo genda banzindire ubona ngo genda tukana umviriza Cheval ubona ngo genda tukana ngeze kuri Queen ndarira inge gato nubona ngo ndavugira hejuru oya ngeze kuri Queen arazi aratubwira twese ziba anaraja muri mude ziba écoute arrête de mentir chérie arrête de mentir chérie ouais jewe ndakubaza we Cheval écoutez reka twumvize Queen inge gatoya none Sharon I'm live recorded I'm sorry inge gatoya yizane gice gishaka koroha sivyi wawe we Jesse ongera kama Jesse inge ndakubwire shusho navuge nk'umusaza cyero ushaka koroha nako oya niri twese ndushaka kwirusha none kiretse ndavuga vuga kujya ijwi wawe rirarishisha oya ijwi wawe si wewe vuga kujya nyene uvuga nk'umusirikari wanje ureke umwami kazavuge Queen attends chérie chérie playing écoute chérie bashwana ngo jewe Queen ndavuga ngijuru nico kintu kibabaza abantu ego bebe kazane chérie twumvire tu as deux téléphones non tu veux s'il te plaît nous jouer à canal tu es ça nerveux nerva ntozenya ndakubujije Queen ndakubujije wa nzoka Queen mon amour Queen mon amour ntaco Queen mon amour maram nta gifaransa nzi ndahamagara nta domba cyongereza nzi ndahamagara domba nta na kimwe gusa ndatunze ingurube nzogabira akagurube kuri mariage nzoguha akagurube bazoguha ingurube yirabura yitwa Sharon uduka ntituragwira uduka turacari dutatu agasuguru n'inyana n'akana kazo urumva noguhaye kamwe mba turagura mu ngurube haro n'ufise amatama nkari Sharon gogo ntago n'urugabo mugabo nzoguha nzoguha agahene uragakunda ba impene kubera bazirya yo ega n'ingurube barayita ingurube na oya ingurube barayita oya bijya bintu cye ntabyo ntabyo ujya agahene ntabeke n'ujya wewe no I don't Sharon we nta jambo ndaguha sawa mbabarira nge ni mutinge wambobo oya guma humvirize kumupfuka Queen yo uri mu busaswa naho uvuga gute oh my gosh tuvuge gusa umusheri wawe araguca inyuma ngaho mu busaswa gira akatwi ko mu busaswa twumva reka ni mute vuga Queen oya ncangwara umutima Queen wanje ncangwara umutima ntutumesara ine mugana we ntuce utuma umuhungu wacu asara okay Sharon ushaka mvuge gute nyene mukorero twari karakubwira none ka Sharon ushaka mvuge nk'umugabo kandi sindabizi
oya neka kubwira ngo uvuge nk'umugabo reka kubwira ngo ubwire ngo mu gitanda. Je fais le cri. Ah, good. Yeah. Oya gira rimwe gusa. Oh, Nirigwe neza. mvuga nk'iyo nkoko. Iyo nkoko yashutswe. None ndakuba ari ikintu kimwe kwina. Karame. Jewe shaka ngoma ndakurondeye kuri TikTok hama twivugana turi babi kubera aho iyo ngurube icishavura ifuha cishavura Nigiki kigutuma wibaza ko wenda gufuhira? Hamwe honyine yo. nuko niko ndavugana na kwino cuvuga ngo yakwine ngo ndagukorora ngo ndagumurekere ku mwana mwiza yake Ariko arabesha. None Sharon abaranyoza umutima zana live turiko Oya we ni muyage na Chevare muri babiri mwisanga. zana live turiko turashwana. Sorry nabeshe sorry nakubeshe. Okay. Nafushe mbabarira Sakuza. Nukuri niko ameze Chevare ubundi n'umwana mwiza ava maguma ari pause. Mubandanye. No ndashavura. Sinka wewe. Oya sinka jewe vra. Sinka wewe. Oya nameze nka. Yamanyina ndashavura ubundi je ndamutwara mu makosa. Gusa sinzi kusakuza ngo mvuge biramena ntavyonzi. Yego. Ndakutuka muganga kutuka gutya nyene turiko turavugana buhoro kandi iyo ndiko ndashwana n'umuntu ushaka twishurane tuganire nkunzane hinduru zinduru uyu rero bishahone ruguma rukoma induru biranshisha bishahone turaganira ubwo none surunyamaswa none rumva Jeff rero sindabikunda yo kwine wanje imana irarema ndaki Gosh. Nzokubagira ikimasa kinuze gawaje Mungu wawe. Nigiki. Kimasa kinuze ni nka kujya ishimwe ry'Imana basi dufata nko gushimira umuntu cyangwa kubagira agafrizone kameze neza korowe neza. Inchwe shana ndikuno nkumbuye inyama zo mu Burundi. Hoshina nzozi uzoza ryari gakwine sinabwiye ikibazo cyane rina tukure mu mutwe. Nimba ari cyo kurondera byara kurondera ko azofata jewe basi sivyo byarakemutse ndaje nukuri ndaje ndambira abantu batera amashugwe guva ku kibuga c'indege nari kubwira Shahone tuzanane mugashahone yo catuma banyica bagusasira ibitenge oya ntimuzanane Shahone bazira wona kenewe no kenewe uwo ntirukenewe ubwo rureke izire wenyene basi twirira amasison amabulete ibintu byose birahari mwiza wanje ntaco uzomburana ndahari n'amaglace mbe mu Burundi hariho glace ubona nyinshi cyane gose voilà oh my god he umenga niko ndarota bariza Sharon ko ari indoto nuko ari live we umva Sharon dinyotin nibagenda uri mu yafusha oya je sinafusha ahubwo nkunda vyiza utera imbere mu rukundo rwanyu urukundo ruhe Sharon ya pa urukundo oya Chevare aragukunda tu ariko aravuga yuko nyene ijwi ryashinuye uraziga kwine ndakuba ari ikintu kimwe aha kuva mbaho sindigera nkundwa n'abakobwa umubwira ngo ndi rubi mugabo nanje avuga ati naho ndi mubi hariho mushikanje yitwa Firoko Sharon Sharon mugura mukunda uragakundwa n'inyo wambwa undagukunda wonda umugabo wanje ari ngamvuye kumuvyura seri wanje bonjour mon bébé Bonjour bébé. Ça va? Ego mon cœur. Chevare urirutse ndahari usasa nugira yiruke Uwo n'umugore wawe umutima wawe shasheri wanje uwo n'umugore wawe sasa bakikuzaniye usinziri none guca none nimba muzanye sindacasinzira sinavyutse mugabo washitse usanga umenga ntiwakangutse oya narahezagiye warahezagiye
Mbwa ntawe buru wiwe nkenda mama na jire nzoshikirwa Queen na Ronse Queen bisanzwe yo bizu Queen akabizu nge nkorera ikote bisho Cheval yakunze Queen. ngo Cheval Queen ngo kandi ngo Queen ngo ntajya sakuza ngo ni ariko arashwara ngo ntajya sakuza ngo bimumena umutwe kavuga buke kavuga neza none Sharon nakubwiye duplaying nukuri mugana avuze ego mugana avyemeye no sivyo nako no stop pretending sweetheart. I'm not pretending bubu. I'm not pretending. Yo mama we yo Zini yapfuye abahungu bapfuye nkanje yo nanje nduhuke ndarambiye kurara nisega muje ibuye abandi bisega muje wisekuza umugore w'abandi ariko bande mbega umuntu azanye umuhimbiri nyagu wese umuntu azanye umuhimbiri nawe ni Cheval ako kagabo kirabura nk'uruko bagwa amapye ninde kanzanye we nshuti ninde Cheval wambaga we Cheval wambaga je gatatu Cheval wambaga wese wamuruka Cheval wa musundi wirabura musa wa Sharon Cheval wambaga we wambaro yikafiriwe ninde kuzanye Sharon we Cheval we wambaro yikafiriwe ninde kuzanye Isharoni nawe nisura nk'igituba kwezi usanga ari wakubwiye ngo ngufashe oya niwe yizanye